Peb yuav pais pem church yom, pais pem church pais koom nqaij pem na. Hnub no kuj yog vas thib 11 yom. Ces peb ua ob hnub lawm, nag hmo kuj ua ib hnub lawm thiab, hnub no yog hnub xub thaib lawm yom. Ces peb yuav pais ces lom zem heev na, cov tub ntxhais hluas tuaj coob lawm, lub zos tuaj coob heev lom zem heev li thiab. Heev zoo li cas peb coj peb mus saib heev zoo li cas. Lub nkas peb cas hnub no kuj yog ib hnub Valentine thiab txoj kev hlub ntawm ntiaj teb thiab yom. Lub peb cas los muaj cov xib fwb keej keej qhia rau peb thiab yom. Lub nkas no muaj lub npe hu hais tias hlub kuas meej thiab nyiam kuas yog. Qhia txog ntawm txoj kev hlub yom, hais tias yog nyiam ib tug hluas nkauj twg yog ib tug txij tus nkawm twg yuav tsum saib kom meej meej thiab kom yog yog mam li nyiam thiab yom. Lub sij hawm no ces peb tos lawm ces peb los thaij duab ua si phwj qhov xom cas yom. No ces peb los ncaws pob ua si na, peb los hauv tshawj lwj tshawj tas lawm ces peb los ncaws pob ua si. Cov no kuj yog cov neeg nyob deb tuaj xwb na, nyob Phoo Nkas thiab, Av Liab thiab, Naj Npos Nwm thiab, Xus Xab Nus thiab, Vaj Tsov thiab. Nyob Phav Thaus na, cov tub ntxhais hluas na, cov no na. Nyob tuaj keej kham ua si ncaws pob ua ke sib cog phooj ywg no. Lawv kuj coob kawg, cov no yog cov xib fwb na, cov zaum tau no na. Cov no yog tub ntxhais hluas na, cov no ces cov nyob ncaws tog xeev ob, muaj plaub pab na tag nrho na. Cov tub ntxhais hluas no kuj coob kawg thiab muaj kev koom tes kawg li thiab yom. Thaj chaw no nyob rau Phoo Nkas na, nyob rau thaj tsam Vaj Vias na no. Ib yam tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug xwb yom. Los tuav tes na, kuj coob kawg. Poj niam thiab txiv neej sib puas vim daws na. Vam thiab cia siab tias ncaws tas yuav lom zem heev thiab yuav ib qho kev qhov xom cas tau zoo tshaj plaws li yom. Ib xyoo muaj ib zaug xwb na no na. Lub ntawm no kuj loj kawg nkaus li thiab yom. Ncaws pob lom zem na, sij los ncaws kiag li no. Poj niam thiab txiv neej thiab ncaws kiag li no. Ua yuav noj li, yuav tuaj kiag tuaj kiag ua yuav. Lub pob yuav tawm kiag no. Ib co tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug xwb lawm nyob rau zos Phoo Nkas no na. Nyob rau zos no ces muaj coob hav zoo nkauj yom, pob tsuas pob tsuas xwb na. Cov tuaj saib los coob kawg li thiab yom. Cov hluas nkauj zoo nkauj zoo nraug xwb na. Lub pob mus tim no na. Poj niam los ncaws tau lom zem kawg nkaus li thiab. Hnav tiab ces tuav tiab tsawv xwb na ncaws pob na. Ua yuav aib no keej kawg li thiab yom, pob mus ntawd thiab. Pab tom no ces qhav tab ces poj niam nkaus xwb no, cov qhav tab zos qhov rooj no no. Tam sim no sij hawm kuj tas lawm thiab yom. Peb kuj ncaws npas tas lawm thiab yom, ces peb los mus pem tshwj lawm tam sim no na. Cov no yog xib fwb no, lawv coj kav ntsag yog rooj pab. Cov no yog tub ntxhais hluas yom. Lom zem kawg nkaus li thiab ncaws npas no na. Tsis muaj yam dab tsi pauv tau li na. Tam sim no ces cov tub ntxhais hluas tab tom nce mus saum tshwj yom. Lub tshwj nyob saum no na, lub tshwj na, neeg kuj coob kawg nkaus li thiab yom. Tau nkias no ces thaum tsaus ntuj no ces kuj muaj cov neeg txawv tshais tuaj qhia ntawm yog cov me nyuam yaus no thiab yom. Cov me nyuam yaus no yog Hmoob nkaus xwb na. Kuj qhia ntawv thiab qhia tib cob kas no ua si rau cov me nyuam yaus no thiab. Ces kuj qhia ntawv cov me nyuam yaus no kuj paub phas xas Askiv kawg li thiab na. Cov me ntxawm teb chaws no yog cov tuaj thoob thiab ua si xwb yom, ces lawv ces tuaj qhia ntawv no xwb na. Nyob rau thaj tsam ntawm Vaj Hoos Vias no ces ib qho chaw thoob thiab no thoob thiab tuaj coob xoom qhov nrhiav yom. Neeg teb chaws kuj tuaj ua si coob heev thiab no. Ces thaum yuav tsaus ntuj mas 5 moos 6 moos no ces lawv yeej caij cov poos paub no saum ntuj yom, saib ib chim 7 8 moos los mam nqis los na. Thaum yeej yog xaus yom ces saib ces yeej pom hauv Vaj Hoos Vias no ces taws teeb liab quas vog li, zoo nkauj tshaj plaws li yom. Zoo nkauj heev. Muaj view haib heev na, tab laj los muaj ua si, txhua tsav txhua yam los muaj ua si. Yuav pais, yuav pais, yuav pais. Hav tau.